दिया मैडम ना बर्थडे दिया वो इयर द बर्थडे इरना शमी हैप्पी इयर ಏನ ಥೀಮ್ ಇರ್ನ ಏನ ಥೀಮ್ ಇರ್ ಚೂಸ್ ಮಲ್ದಿನೆ ಎಂಗಲ್ನ ದಿಯಾ ಬಟರ್ಫ್ಲೈ ಆತ ಇನಿ ಏನ ಬರ್ತ್ಡೇ 25th ಗಾತು ನಿನಿ ಏನು ಡೇಟ್ 27 Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. And the star from tonight. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. And the star from tonight. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy Happy anniversary to anniversary. Happy single anniversary. Happy single anniversary to Santosh Anna. bulto dille. आदि बल्पले आदि. आदि लकले पो. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. To you. Happy birthday, happy birthday, sorry. Yay! Thank you.
Okay, fine. Yes. Baba side bitle judge. ಸಾಯಿಗ ಅಕ್ಕ ಸರ್ಪ್ರೈಸ್ ಟೀ ಶರ್ಟ್ ಲ ಹೆಂಗ್ ಗೊತ್ತಿಜ್ಜಿ ಕೇಕ್ ಲ ಸಾಯಿ ಬಿನ್ ಮೇಕಿಂಗ್ ಬೈ ಕಬಾಬ್ ಸ್ಪೆಷಲಿಸ್ಟ್ ಹಾ ಬೆಚ್ಚ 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 ಎನ್ನುಂಡುಗೆ ಏನ ವ್ಲಾಗ್ ಮನ್ನಿನ ವಿಡಿಯೋನ ಪಾಡ್ದು ಜೋಲ ಎಂಗಲ ಆನಿವರ್ಸರಿ ದಾರುಲ್ಲರ್ ಪಾಪ ಬೊಡೆದಿಜ್ಜಿರಿಯಾ ತೂಗ ಹೆಂಗ್ ಕೊಂಚಿ ಕೊರ್ಲೆ ಎಂಕಲ್ ದಿಯಾನ ಬರ್ಡೇ ಸೆಲೆಬ್ರೇಟ್ ಪೂರ ಮಂತದ ಬತ್ತ ಎಂಕಲ್ನ ಸಾಯಿಗ ರಿಟರ್ನ್ ಗಿಫ್ಟ್ ಬಬಲ್ಸ್ ಪೂರ ತಿಕ್ಕದಂಡಿತ್ತೆ ಅವೇನು ಬುಡಂದ ಎಂಕ್ಲೆಗೆ ಸಮಾಧಾನ ಇಜ್ಜಿ ಸಾಯಿ ಗುರುಮಾಮ ಬೊಕ್ಕ ಮಾಮಿಗ ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು ಪಲ್ಲೆ ಏರೆಗ ಪೋಯ್ ಅಕಲ್ ಪೋಯಿರ್ ನಮ್ಮನ್ ಬಿಡುದು